Mae'r dorf wedi hyrddio i mewn yma i Heol Sardis ar y ddwy ochr o'r cae. A'r dyfarnwr yn paratoi i weld Matt O'Brien yn ei chipio hi'n uchel i'r awyr i ddechrau'r gêm. Parker, y capten yn arwain, a Rob Jones. Ond mae amddiffyn Casnewydd yn hynod o gry. Mae dros y llinell gais. Y mewnwr Rory Harris yn croesi'r llinell. A pa mor aml da ni'n gweld mewnwr yn gwneud hynny. Yn snaipio rownd y ryc. A mae'n croesi'r llinell gais. Dechrau da i Ponty. Dechreuad derfydol i Ponty war y teg. Dwylo da gan Hyd. Mae Casnewydd am ddefnyddio'r blaenwyr yn dda fan hyn yn mynd yn cyrraedd y linell gais. Ydy hon am fod yn gais i'r rhif 7 Kyle Taylor. O ie, dwi'n credu mae hwnna'n gais, mae hwnna'n edrych yn gais Taylor. Y bwydo yn deg ar dyfarnwr yn hapus. O fewn, cwpl fetre. Reynolds yn ei ffigoi. Dadlwytho i'w partner a maen nhw'n croesi'r llinell gais. Garin Harris yn pigo a mynd o fewn metr. Do'n em stopio'r dyn yma o gwbl. Cais arall i Gasnewydd. A dechrau da iawn i'r tîm sy'n di ymweld yma yn Heol Sardis. Maen nhw'n sicr yn y gêm yma, ond mae rai nhw gael eu llinellau nhw'n iawn. Maen nhw'n colli'n gael eu doi allan o bedwar y llinell, felly bu hwnna'n rhywbeth eisiau nhw. Joe Westwood yn bylchu ar ei ymddangosiad cyntaf i Gasnewydd a mae Lloyd Lewis mewn aceri o le ar yr asgell dde. Mae o'n gwenu, mae o wrth i fodd, a mae'n croesi am gais i Gasnewydd, am gais i'r asgellwr, ond Joe Westwood fodd y seren yn y symudiad yna. Westwood yn yn wych, ond oedd e'n gyd yn dod o camgymeriadau Pontypridd. Mae'n rhaid i cadw'r ysgwyddau ar yr ail reng, yn anffodus i wythwr Pontypridd oedd wedi datgymalu o hwnna, dim ond i frechau oedd yn sownd a oedd y ref di galw ge, ond dim yn aml iawn chi'n gweld hwnna. Joe Westwood yn dadlwytho'n arbennig, mae'n edrych yn o wagle ar yr asgell chwith. O, mae'n cael ei daclo, ydy hwnna'n gorffen yn arbennig yn y gornel i Foster Smith. Mae Casnewydd yn meddwl bod ti. Yr asgellwr yn casglu. A chi dacl. Stucky yn dod i mewn. Cais. A Foster Smith yn wych fyna i orffen y cais na. Y bachwr. Benjamin yn mynd mewn i'r dacl. Berryman. Lawr y chwith. Mae'r wythwr yn mynd ac yn croesi'r linell gais. Mae Greg Gaines am gais yn cario'n gryf. Wedi gweld o'n cario cwpl o weithiau'n gynt. Ac oedd hi'n dod i Gasnewydd. Yna'r gwaniaeth i fi yn y gêm yma pan mae Casnewydd wedi cael cyfle i mewn i'r dwy ar hugain. Maen nhw'n dod mas â pwyntiau. Felly angen i Pontypridd fynd nôl i edrych ar y perfformiad yma heno yma. A cheisio gan fod rhyw bositif yn y chwarae. Oedd anghofio ni am Ponty, be am sôn am Casnewydd, am perfformiad gan yr ymwelwyr. Yn hynod o gry, ceisiau yn dod ar hyd y cae i gyd. Foster Smith a Lloyd Lewis yn bachu un yr un. A Matt O'Brien, brenin Casnewydd yn tynnu'r tanau o safle y maswr. Digon i chwarae am yn yr Indigo Prem eleni. Oedd y sgôr terfynol heno. Pontypridd 7, Casnewydd 34.